tinapate karimisot mang paluneng titirik na kenakem daytoy di mo lang ang tigaunggang asya imangyawat akay sunan nga ayan tiyak mabalin nga babawyen asika ipagpagke maminag may saka to'y puso mapamati si syaklati agikot di tapuso ken aya awan din ka pamatalgeg si syaklati napate karingisot mang palukneg riturik na kenakem daytoy di mo lamlat ang tagaunggan asya imangyawat akay sunang ngayan diyak mabalin nga babawyen asika ipagpagke ngaminag may saka to'y puso daytoy di mo lamlat ang tagaunggan asya imangyawat akay sunang ngayan diyak mabalin nga babawyen asika ipagpagke ngaminag may saka to'y puso diyak